Shongza kapi kasang 40, Tabernacle tharkachikat. Prohona Mosesli hānga, kachāng kharewui zimiksho khare thang kazip khavai kachonshimwui tabernacle chi khaningkalu. Kala ningkhami oko chi chili sanglu, kala chili chonran mairar eina sākhamhaolu. Kala table chi khuizangda apam chālāk eina hailu. Thaomei shong chila khuizangra. Kala thaomeibingla runghailu. Kala sināwui nganamkaphā ritkhavai hanphut chi ningkhami oko mangāli haida tabernacle wui khamong kachon rantālu. Nana rikkatā kachikatwui hanphut chi kazip khavai kachonshimwui tabernacle chiwui khamong mangāli haira. Kala khongsai chi kazip khavai kachonshim eina hanphut ngachaili haida tara runghailu. Kala nana yangkhup kuimareida sākalaga chiwui ngavaili chonran pokthanglu. Chiwui thili nana neokhavai thao chi khuilaga tabernacle chiwui alungli khalei saikorali neomida tharchikatlu. Kala tabernacle eina chiwui alungli khalei thongthang saikora chi kathara ot ngasāra. Nana rikkatā kachikatwui hanphutlila, kala chiwui kharkhongbing saikoralila neora. Kala hanphut tharchikatlu. Chieina hanphut chi tharmathenglāk haora. Nana khongsai kala chiwui rungkhavai apheilila neomida tharchikatlu. Chiwui thili nana Aaron eina anaomayarabingli kazip khavai kachonshimwui khamong pheili khuirāra, kala athumli tara eina ravai mathāmilu. Kala Aaronli kathara sāribing chi ngavaimilu. Kala pāngmon sāda otram ngathami khavai ali thao neomida tharchikatmilu. Nana anaomayarabingla khuirāda athumli coat ngavaimilu. Kala athum pāngmon sāda ili otram ngathami khavai avāvali neokhami thāda athumlila thao neomilu. Kala athumli thao neokhami china athumli khuisangda thot thotpeida mathāhaila pāngmon sāvāshumra. Chithāda Mosesna sāi, Prohona ali kakaso athishurda chithāda ana sāi, kala zingkum kakhanewui kachāng kharewui khare thang tabernacle chi sākahaowa. Mosesna tabernacle chi khaningkai, ana khaningkhavai apheibing chi shunna, kala akom eina kasā arap sākai, kala pakrabing chi shunkasāra. Kala ana tabernacle chili kachon chi harvāya. Prohona Mosesli kakaso chi tākam eina kachonshimli phakhama. Kala ana ningkhami chi khuida okoli sanga, kala thingphān oko huisanglaga lukhamashan pamkhong chi oko tungli kahai. Kala ana oko chi tabernacle wui alungli khuirai, kala mairar chi ranhai. Kala Prohona Mosesli kakaso chithāda oko chili ranphinhai. Kala ana table chi kazip khavai kachonshimwui alungli mairarwui ayar atungshong runghai. Kala Prohona Mosesli kakaso athishurda khamui table tungli mathang mathang eina Prohowui mangāli haiya. Kala ana thaomei shong chi kazip khavai kachonshim azingshongwui tabernacle table li mai ngarei ngasungda hai. Kala Prohona Mosesli kakaso chi tākam eina thaomeila Prohowui mangāli runghai. Kala ana sinā eina kasā hanphut chila kazip khavai kachonshimli mairarwui mangāshong haida Prohona Mosesli kakaso athishurda chiwui tungli nganamkaphā otyur riktai. Kala ana tabernacle wui chonran chi khamongli ranhai. Kala ana tabernacle wui kazip khavai kachonshim khamong pheili rikkatā kachikatwui hanphut chi haiya. Kala chiwui tungli rikkatā kachikatwui hanphut eina tharazat kachikat chi Prohona Mosesli kakaso athishurda phuiya. Kala khongsai chi kazip khavai kachonshim eina hanphutwui ngachaili haida pheokhavai tara runghai. Kala chili Moses eina Aaron, kala Aaronwui naomayarabingna pheipāng pheowa. Prohona Mosesli kakaso athishurda kazip khavai kachonshimli kazang tharan kala hanphut ngalemli khavā tharan athumna chili phei pheokhui. Kala ana tabernacle eina hanphut pam kuimareida yangkhup sāsanga, kala yangkhupwui ngavei chonranla sāsanga, chithāda Mosesna ot chi sākuphaowa. Tabernacle tungli muiya, chiwui thili kazipkhavai kachonshim chi muiyana ngapuikham haowa, kala tabernacle chi Prohowui tekhamateina pem haowa, kala Moses kazipkhavai kachonshimli mazangrarthuwa, kaje muiyana ngapuiror haida Prohowui tekhamateina tabernacle chi pem haowa. Athumwui shongza peida tabernacle wui eina muiya lankahai chitharan Israelnaobingna zatthokchinga. Kha muiya chi malanakha athumna muiya chi malanranglakha eina tangda mazatmana. Kaje shongza peida Israel shimkhur saikorawui mikli ngashun kachida Prohowui muiya kala ngayāshong mei tabernacle wui tungli khalei chi thei.